Hi, welcome back to my YouTube channel, Clear Katy Vlogs. Kardom kadokave aphanta, nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, lapen nelitum Durmiso pen banghini ta me mesen lang. Pini abangke nanglitum aphan nangpaklang ponji abangke neli aphan death anniversary, pini ningkan isi kechoklo. Chuk, nani kedam bede ho. Ding ding, aung hem pen kedamlo. Pini ke neli aphan 1 years kechok, hedi thesere thonlo. Ano abangke, jo Durmiso aphan ba pon kinglo, netum banghini kedunpo. Durmiso, neli ketekang ke, Durmiso aphan tekang ke 1 month 7 days lang, non abangke lake 1 year choklo ho. Jo. Bihek ahut karbak pen chiteng ni detlo, nangtheklongle arju ding ong ma hedi. Non par abangke nangketheraklo non abangke. Baby. Ja. Na lan ter bili ke. Ja ho. Mana la? Nang kedampo, nang nangdunbom non de ho. Chok arni sopik. Arni sopik di Durmi. Abangke neli lo. Keni bong. Itum Durmiso pen banghini si cheba. Ke. Bokulia. Bokulia ta lapu arlo an hedi ho. Net ave lapu ke. Ho. Ku, ku, ku. Ku, ku, ku. Hi, Durmi. Jo. Lai neli lo, ardi chepaklang kling. Arni ong, oh, idung ke yo. Charku pon ham ko lasi. Banghini ta. Jo. Charku hamlo lake arni so onglo. Ke dambomlo jo, Durmiso hem. Durmiso atum hem abangke. Ho, pan lang jo. Aung hem pen helo hoi lang. Ke Durmiso ate lo jo. So pon piklo ta hedi yo. Di. Di Durmi. Dai de long. Nangke arleng lo, oh, tibin nam serang. Tibin. Tibin, ati jo. Ano chet elang lake. Durmiso ke hedi. Mo the an tho chet ji. Nani hedi chechak chedetlo ano ke ji puta. Masi. Ano et edetlo. Ang ivang etlo yo. Tuk. Nangketherak onglo han. Oh, hi. Officer. Hi, Kiri. Hi. Jo, lo tu sele le pik pik. Ya le je kong pula ya ni ka. Hok lo. Hok lo. Ahok ma. Hok lo. Jo, Kiri ta chepaduk pik an lo. Kole nang-en do. Hem an. Ni neng lo dei. Oh, kerja yo, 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 photo cheklang na photo. Korjang dum lo yo. Kedam boje. Bang chuna dei. Aneng pen banghini yo. An thek pik lake. Ja, te kan lo lo Durmi. Kelepo non abangke di. Kelepo, kelepo. Durmiso hem lepo. Neli ke hem pen non abangke dambomlo jo, lasi nanglitum sitame nanglangdunbom non. Hi, Durmi. What puno? What? Hi. Anke Durmiso hem kelelo jo. Jo. Lapu lo mo ali. Ho lapu pen la damang bobo. Koi chingkoi do bi yo ni ke. Bibi kelelo. Jo. Neng tu nang si bang la. Warni so. Durmiso hem an el. Niti hem abangke nangle-etlo jo, niti si abang avedetlo, niti do nangji pulo. Anpar abangke pu abang nenenglo jo, an ketun pu tang phule hedi. Labang ke non apar abang ke lapu abang ke sarpi buri atum si kedo lo jo, ne bisar atum. Kadokave lo rong isi lapen donrap. Apar abang ke la blouse kelok abang ke nini lo, Durmi so aphi lo labang ke. Pu abang ke neneng lo jo. Neneng ta apar netum arap lo, non si nangli lang hedi. Niti aphan si Durmi so abang chejong ret lo jo. Arje tu ke chetheklong pin lo lake. Rupjili ta lo. Rupjili ta arje cheteng ni si lang bon seta chechini lo labang ke, nepei avelo pu. Photo si langding an avelo jo. Non abang ke kadokave ta kebarpo pulo jo, habit an. Niti aphan kethon dam adim along an si non abang ke kadokave ta kedam rintipo pulo jo. Itum ta kedunpo pulo, Rupjili ne ta nepei aphan chelangdunji kedunji pu amatsi ne ta dunpo pulo, Rupjili ta dun amatsi heloving mati di adim amatsi lo jo. Non abang ke kedam lo lake, ne bisar lo jo, ne bisar le sarpi ong lo. Kedun bor-i lo la ta di. Non abang ke dambom lo jo. Chuk, lapuna lo dampo. Rupjili abang ke aphrang dam-etlo, ne abang ke aphi ji dolang hedi, hala abang ke aphrang lo jo kedam. Non abang ke helopik lang kedam nangji hedi jo, arniso pik kedam ta. Non si angbong ta lele lang. Niti aphan kepon ahut abang ke, Rupjili aphan kebapon, non abang ke bapon chokplot lo kedam. Non ne thek hoi hoi lo mati di. Amatsi akeng pen lo lo kedam. Halaso ahut abang ke Durmi so aphan ta vandet, Durmi so abang ke bipik an la. Kong er le an la. Non abang ke la sitha kali, lapu na jo kedam nangji non abang ke di. Asap save jo ali ta aphrang kedam si di, lapu keran ponlok lo ali he. Apar abang ke Durmi so aphan abang ke vanvedetlo, arni ta sopik mati jo. Non abang ke dambom long langdunbom non de ho. Jo, an kehelo ta hedi. Nempo do jo. Nempo bagan. Jo. Nempo themepik. Pu ho dei ho. Tovar chini bo. Chinilo. He, inghong long ma? Da, sap sap dam mir te. Nangphodun bo bo. Heloving la. Kachebapon angdeng lo. Ha? Rupjili aphan abang ke ne bong si kebapon lo jo, ne ik asopo hedi. Akeng kharjak ong tho Rupjili abang ke cheba akeng lo jo. Ne tepo atum abang ke aphrang dam-etlo ho, la choi ke-er henlo jo ne tepo lo. Hedi tai de non kedai hedi. Dak ta hedi do. Lang de ma tadi. Soi de lo. Helopik lang mati di, ining tono chin jo. Lapu pirthe abang ke kaprek apirthe. Sangli atum sitame nanglangdunbom non de ho, dambom lo jo. Keng harjak lo ma bong? Ha? Harjak je. Coba ini. Jo. Yen ta bang an lo. Sugun. Sugun abagan side lo jo. Ko dak bang hedi. Ning dono jin ya. Patu ya rijang dun ma didi. Amatsi. Inglit relo. Sok mepik an panda. Ladak ke un-e-det bon di ya, bi thor. Oh. Gurubat. Oi, ladak ke. Sokro arleng komo maso ho. Kether dun adim thon. Parvang ke nisi aphi do mati di kaphere lo ni bai kedun pachat panglo jo. Parvang ke la rong pen heloving mati di laso apotlo lasi ther titi lo. Jo non bai kedun pachat onglo ni ta hedi. Nephi ta arleng dolang he anta, cheheloving pejalo ni pen hedi amatsi ni bai kedun pachat longlo jo. Non abang ke jo phelang hedi, phelang ajo si kepar pon nangpo. Non abang ke phelang saidelo, la phelang ajo pardetlo pulo tangte angko lang hedi, lang ajo ta par nang he lang ta jo. Non abang kedun loklo ni ta. Nang nangdun bom non de nanglitum sitame hedi. Khati di nang le chile. Kelang sailo dak erot me biko. Acha. Robap rak. Bye. Jo non abang ke lang do adim anang liat lo, sandal chek he pute dam hingno adim ta ingsu ta do la bap therak ingsu hedi. Abang ke dam bomlo jo sandal chek pon et lo. Oh, jo lang the so liat jak ding pik lang kepar nai. Da, da, da. Wah, ingphat ma bima. Bima hode kali jo. An karnuk la. Ani lang avelo. Kele lo lo. Net do dak ke kam li. Ho hem along si net kave dai net do. Jo, non abang ke kele lo ladak hedi tovar avedet amatsi, kepan pon lang ladak henlo. Nang langdun non de la nite atum athiri lo ladak abang ke. Jo, non abang ke kedampo. Keding ding lahai arong. Jo ladak henlo non abang ke le-et lo jo. Dak henlo nite atum athiri lo de jo. Non abang ke nangle-et lo jo, nangle-et pen kadokave ta ingni prong prang lo. Anpar abang ke nite aphan kevanpi athe sere hai, kipi pajir damlo non abang ke la nite aphan keplong adim along amatsi hedi. Anpar abang ke la sarpipi atum abang ke, alun pensi kethan yat lo la nite aphan hedi. Alun pen jasi, kethan lo anpar abang ke mo-an lo pulo tangte la akarjong sitame hangpo tangho. Nite aphan hedi. Anpar abang ke o nibong atum abang ke nite aphan kove chebat dam-et lo. Rupjili te lo, anpar ke nite po ta lo, latum ke chebat dam rapet lo, ne abang ke chebat dunde lang hedi. Laso pensi ne abang chebat dunpo pulo. Anpar abang ke o, nai charbak pu tangho jo, Rupjili ke. Nite aphan kove chebat dunpo pulo jo, neta adung an van lo, nite adung an lapu abang nite lo arni sopik mati amatsi ne deng kup dunlo. Jo lake nite aphan pidunji poisa lo, lang pachonam pon nangpo hedi. Pu abang ne pisar lo jo ne ke. Arje theklong non mekri angklur adi tini bisar aphan ke. Chungkreng le chungkreng. Pu abang ke ne ningtum lo jo nite along. Alun pensi ne ning abang ke kethan lo kachiru pen jat pen lo ta aning ke-oi ong lo nite avedet apot. Neta hor chidung-et lo, lapu abang ke nibong lo jo, nibong ta hor pen sai chidung-et lo. Non abang ke nite karjong vang-et lo jo, lahenlo nite karjong lo. Sarpi atum abang nangpulo ladak, karjong vangve tik ke, langdun tha pu. Aya jat along sitame lapu nanghing jir jirji mo kedam thekdun longle pu. Amatsi, karjong vang-et lo jo non abang ke di sarpi atum abang ke alun pensi karjong kehang lo nite karjong. Hala abang nite po lo jo. Achoi charbak lo abang ke nite po lo. Itum mo pen ta daksi di inghong prong lo. La nite po si kejong lo jo. Lahenlo nite karjong lo. Abang ke ruibap hedi first lo lake kecholong nete ke. Ruibap aning dokpik lake. Abang ke kadokave ta kovich batang et pen ladak si do-etlo jo. Akarjong theklong cheng ta hedi nete akleng si theklong paprang. Pu bai ne bisar lo jo aning ke-oi ong lo joi lo aning arlo si chiru ret lo lake. Thar chikelang ta chiru ungtung ret titi ne ke. Pu abang ke nene akleng lo jo. Karjong ketoi pu tang angdeng. Karjong ketoi. Karjong ketoi. Sino. Karjong ketoi. Sa pajun-etlo mati ya. Abang ke ahem pachidam pu tang. Jo ladak abang ke langroi lo. Ruire aroi lo tang ayo de. Non theklong lang ne ke. Chuning anta, nete anan thon ta, nangdun lon ta lapu e, cholangledetlo. Langroi. Non ke ali keme nanglelo. Non nanglelo jo. Langhe, langtuk along do. Keng chingroi po. Thengpik. So lang le jun pon ke lang-it oh. Jun me ne jun lo ne chinine pelo. Jun mesen so lang di. Netum ke don asok lo lahai ke aduri bang sap lo. Dak pen an lo dak. Ho pu hem anu. Dak bang ye. Tu di hi charsi nangpo ta hoya. Kiri, kiri si ya dak a boss lo yo. Cepat dijoi lo lahen lo yo kiri. An kechopon jo, Durmiso ta an kechodunpo, lake biscuit si cholok lang non ke yo. Are choporup jilita. An ahor pula pula de. Jo. Kejui lok lo lake, chingki mepik chiru re. Hor ta dung no. Nang pitha, biscuit. Aja thek-etlo. Biscuit pitha. Pitha. Oh, biscuit ipi ma? Tehan biscuit ipi ma? Pila ong. Pila ong so puno. Lake nanglang ra, nanglang ra. Mama. La nangneng de. One pick. Oh yo, lagi ho. Durmi. Jo. Durmi pen, itum an chopo. Lo gorom ong go, lason ri. Ini latum lason ri yo. An chopo. Jo, netum ke. Ya, bibi. Oke, abong kakhir, abong kakhir. Ne ho ma. Ayo, thai pon be. Thai pon ko. An chot ke. Ko thai pon di. Lama lama, ini. Oh, ini no, ini no. Lani bong bang ke. Ante ko lana wan chong wan ante to. Ya yo. La ho. Pina ho. Pina nang ta. Anke Durmiso aphan an kipinpo. Ai tho. Sang de. Jo, Durmiso ke an chothe. Thik le lagi. So, pik. Sose. Bring sose. Dioi. Ha? Bang. Nani, kibi adim abidi lo, plate along bikang ono. Bikang ono. Dormiso ani cholo. Anpar abangke, lapu abangke, ne neng lo. Anpar ke ne te. Anpar ke dormiso pen ne ta ani chodunlo jo. Dormiso aphan ani phin lang hene abangke. Tumai gorom ong ma ladak chek room along abangsi dorong lo, hem arlo abangke chetang non dedalo. Arleng dopik mati hem arlo ta. Pu abangke, pinso atum lo yong chetai lo abangke di, pinso atum ansi kangni lo. Hem arlo abangke arloso atumsi kangni lo. Pu abangke, ne ik lo jo, ne ta cholo lo abangke ne ong lo achoi ke lo ke. Anpar abangke lake ne po lo jo, ne po ta ne chodun lok lo. Sporting blue color henlo ne po lo, ne po ta ne chodun lok lo jo. Anpar abangke lapu abangke okorjangso atum, latum ta ne cholok lok lo, ne jirpiso atum. Abangke ne neng lo jo, ne neng atum abangke veranda alongsi kedo adi. Anpar abangke ani cholok lok lo jo kadokave ta. Anpar ke lapu dothulang, lapu abangke hem arlo lo, ne netumsi kedo lapu abangke. Ani cholok lok lo jo ne netum ta hedi, cham etlo la lang ahip apotsi hedi, elong chamvong, elong chamvong lo jo hem abangke. Pu abangke okorjang atum lo, latum ke selet le pikpik kiru thai ta hedi, thek pikpik non abangke ani cho atum aphansi kelang non lo atum abang. Lapu abangke ne neng akleng, ne te atumsi ani cholo jo lapu paghor abangke hedi. Non abangke an chotang ya ta jadet pen man kachipi lo jo, la lun kelun atum aphan. Ne neng pen ne te si non abangke man chipi lo jo. Hempi lo jo. Angtha dobang lo detlo masi. Adim arpong ta chinghang etlo. Hem nangchetrek latum ke hedi 3 months ke lang dak ke dolong jo. Anpar abangke ne te abang chevoi jui lo. Cholo nangke, nangke bang sip. Ya. Jo, sar lagi. Nang lo ne sar lo. Oh, kami dang bo neke. Non ma. Mo vangthupo. Rupjili ke mo ne po pen bang ra pen na. Padu na ke. Jo sok ke thek nai bang je. Da, da. Sar an chudling lo. Chonang po asap sap ke. Chongkreng ya lo. Aw, kreng no lok lagi. Dawai ke cho, cho lok lagi. Nepei lo nang ta lo, nepei lo son lo. Chongkreng lo. Ne neng nu mesi dami. Den ta khan ne neng nu. Tovar suding nang hala lok lagi pini ya bang. An arni iso ta. Daksi ne te han ke pabe lo. Ne pang udah lo yo. Are, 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 jo pung lang tha. Pung lang tha. Hai, butha. Durmi, neke durmi lo, bono. Neke durmi lo, chingki mepik. Adap angko pen abangke laso photo bibe hedi, habit bar et ansi ladak photo kebi lo, non abangke dak chardom chot anvet lo hu habit alongsi kecho thesere hai sitame ne te aphan kepon pilo. Non abangke ne neng ta chardom etlo, ne ta chardom etlo, netum abangke kedampo pulo. Non ke ne hem nangle lo jo, hem dampo pulo, chingthang etlo neke. Anpar abangke, ne abangke hem dambompo pulo. Ai, ta keso mati di, amatsi lo. Anpar abangke nepo pen Rupjili abangke la dui din bak do-an si vangpo ta. Ne abangke dambompo, ne ik atum pen hedi, ne ik pen ne neng atum alongsi, ne abangke kedunji pu non abangke o. Tempo kanghong la. Nanglele la. Ne ke arni sopik. Jo, tempo arki nangle-etlo nang jadi. Durmiso ke apisar along lang chingludun amatsi. Pi ho. Pansi do. Lasi pini abang ke anvetlo. Jongsi lang mesen pulote like nangpi tha lapen subscribe dun vek tha. Bye bye. Ni baby. Ne hem pen nangbar-etlo non ke ho, tempo pen dambomlo, hem pen la heloving lang mati di bus si thap ta amatsi lo. Tempo si hang nangkok titilo, non abang ke bus si thap-etlo, ne ning pen dambomlo. Si hem nangle lang jo. Malo kere la likpong ke. Oh, hul henlo bujo ho. Malo lik ke. Malo kelikpong ke. Malo. Malo lik ke. Dengmirso kere la likpong dun hem kere la. Athe avelo bon oi re tong tong ke. Kegorom. Jo, latum abang ke hedi, nangsi kachiho loklo kopi alam hot hot he. Dengmirso ke anumalin han hedi chinghon hede titi yo. Lake. Kesung. Bye bye, sophanta. Hey. Bye bye.